Ülkemizde İngilizce yayın yapan çok sayıda televizyon kanalı, gazete, dergi var. Türkiye ile ilgili gelişmeleri buralardan takip etmenizi öneriyoruz. Bu şekilde hareket ettiğinizde diğer kaynakların ülkemizle ilgili gerçekleri ne kadar saptırdıklarını, örttüklerini bizzat kendinizde göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, teknolojinin ve iletişim araçlarının hızla yaygınlaşması tüm ülkeleri çeşitli tehdit ve sınamalarla karşı karşıya bırakıyor. Siyasi ve ekonomik istikrarsızlıklar, gelir düzeyindeki dengesizlikler, yoksulluk, genç işsizliği gibi sorunlar aynı zamanda düzensiz göç ve teröründe en önemli sebepleri arasındadır. Hiçbir ülkenin tek başına altından kalkamayacağı bu sorunlar ancak ile çözüme kavuşturulabilir. Türkiye tüm bu meselelere insanı ve vicdanı politika anlayışıyla yaklaşıyor. Kadim devlet geleneğimizin bize mirası olan insanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesini kendimize rehber edindik. Biz uluslararası istikrar ve barışın sadece adil bir sistemde sağlanabileceğine inanıyoruz. Adaletin de sorunları çözmekte görevli uluslararası kuruluşların yapılarından başlanarak tesisi gerekiyor. Bilhassa genel olarak Birleşmiş Milletler'in ama özellikle de Güvenlik Konseyi'nin yapısının bir an önce reforme edilmesi şarttır. Örneğin dünyanın önemli ülkelerinden 1 milyar 300 milyon nüfusa sahip olan Hindistan'ın içinde olmadığı bir güvenlik konseyinin sağlıklı bir yapıya sahip olduğunu kim iddia edebilir? Bir milyar 700 milyon nüfusa sahip olan İslam dünyasının temsil edilmediği bir güvenlik konseyi ne kadar adil olabilir? Uzun süredir dünya 5'ten büyüktür diyerek dile getirdiğim itirazlarımın temelinde işte bu çarpıklıklar var. Şu anda tüm dünyanın kaderini 5 ülkenin eline, diline nasıl bırakabiliriz? Yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, bunların şartları içerisinde oluşmuş böyle bir hava hala devam ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bir ülke atılan bir adıma, bir karara hayır diyorsa oradan bir kararın çıkması mümkün değil. Böyle bir şey olabilir mi? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden beklenen nedir? Adalettir. Şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde adalet var mı? Asla. Öyle bir şey yok. Erdoğan bunu söylediği zaman sert oluyor. Erdoğan bunu söylediği zaman sevilmez oluyor. Tamam da biz kime kendimizi sevdireceğiz? Asıl olan budur. Biz dünya mağdurlarına, mazlumlarına kendimizi sevdirebiliyorsak bu bize yeter. Bu bize yeter. Ve bunu da her yerde anlatmamız lazım. Özellikle Hindistan'ın anlatması lazım. Niye? 1 milyar 370 milyon nüfusa sahip olan Hindistan bunu sürekli anlatması lazım. Dillendirmesi lazım. Japonya sadece kendisi için değil, artık dönüşümlü bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne ihtiyacımız var.